Ketemu RCX Weber nih. Motor apa ini? Satria apa ini? Wow. Gila bapak tadi bawahnya. Mana ini yang belakang? Macet. Oke, kita udah sampai Pandeglang. Kita sudah di Pandeglang, menuju ke Rangkas.
jalannya berkelok-kelok. Oh, ada anak bayi. Ada anak bayi. Aduh, maaf. Santai. Ada anak bayi, santai. Karena gue pakai packing power, jadi suaranya kenceng banget. Kasihan kalau ada bayi. Tadi naik, sekarang turun ya jalannya. Oke, kita lanjut. Ini udah nyampe daerah mana ya? Cikulur. Oh, kita udah sampai daerah Cikulur. Cikulur masih masuknya Pandeglang apa mana ya? Cuacanya mendung, semoga aja nggak hujan. Ini jalannya enak buat miring-miring sini nih, buat cornering enak jalannya. Turun, nikung jalannya nih. Ini ada 2 cabang.
foto-foto terlebih dahulu.